Okunye ukubulawa kwasekhini ngolungenalusini nokushiye usapho likaKwasa luxhelekile. Usapho lomfi luthi intombi yawo ibinamaphupha enqwenela ukuwafezekisa nanjengoko ibisenza izifundo zebiochemistry. Uluntu lwaseDutya kungoku nje luthi kwanele. Obviously in a romantic relationship, but it was an abusive one. He once came to Kwasa's house and I was there. That was the first attack that he made on her. So I tried to call the police that day and they came and they managed to stop the whole thing. Ukanti usapho lufuna kuqiniswa imithetho ejongene namatyala okubulawa kwabasekhini. Sasi system butwam ndifuna lo mfana uphumile esibhedlele siyavuya ephilile. Esikhathazekile xa bekusithiwa ubhubhile siyavuya ephilile apha ecourt asifuna afumane ibheyili. Kusenjalo umtyholwa uye wakhululwa esibhedlele izolo emva kokululama kwilinge lakhe lokuzigqithisa amafu. Anelisekile yindlela uphando oluqhuba ngayo, kodwa ke sinesicelo esinaso kwi-community nakwi-families ngokunjalo ukuba zisinikeze ithuba elaneleyo ukuze sikwazi ukuqhubeka nophando lwethu ngendlela efanelekileyo. Ityala lomrhanelwa limisele i-26 yale nyanga sikuyo, nalapho zathi afake isicelo sebheyili. Izihlobo kunye nosapho lwalowo ongasekhoyo zimemelela ukuba angayifumani le bheyili. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC, ndiseDutywa.